Kardom media bitung atum aphan, pini arni nelitum labangso ahavar along, Rongmora ahavar along, nelitum labangso jirpo atum pen lapen rat atum pen sar gaonbura atum ta do, labangso a-media nelitum kepha nangkok, mate kachopha pon nangkok, lapen labangso press meet pado nangkok alamthe ke lasonlo. Lasi nelitum kachiningri alamthe do, labangso aphuthak si nelitum ningje ponji. Lasi bihek ke abang ke non la Dokmoka to Nojan, labangso alongle aphuthak tovar kevan bom non BJP tame penang an ke ready make dolo. Lasi labangso aphuthak alongsi nelitum kaningje kangtung lahelo. Je tovar ne nangjima mate tovar nangnema pu alamthe atum aphan ison sonni along ma, media along atum aphan kepaklang do. Sitame itum abang ke lahelo, compensation abang ke nangvekji. Athema nelitum puruk puruk labangso nelitum aphusar, nelitum aphusar select atum an tame labangso alongle phelang si itum dobom. Lapen labangso alongle kedo tame itum akejoi pine kedo lason kali. Nelitum patta notice tame non ta chevan rep do. Penang atum ke miyadi patta do, lapen penang atum ke 102 do, labangso 102 abang ke lason lo. Alanglitum tame tangka kave pen miyadi kachuk, jitu kepaklem nangkedet lapuson ta alanglitum mukok ke un-edet mukok lo. Apotsi nelitum ke labangso compensation abang ke akenangsot lo. Athema labangso compensation pulote penang nelitum langdam lapen theklong lapen chini. Labangso bari longle phelang kedam lapen hem rit kedam lapuson do. Pulo tangte nelitum tame asap sap vet alongle. Pulo tangte nelitum ta compensation pen longle pin pute nelitum labangso kedoji aphan ta nelitum ke kosonsi nelitum ta khajona kachipi lapen kaprek kaprek miyadi patta kedo atum ta ardi avedetpo neli puji abang ke. Lasi labangso abang ke neli choningri ingtung Doctor Sir Tuliram Ronghang lapen non kedobom Revenue EM Ritesh Enghi sir lapen dak Socheng Dhenta constituency Baideo, Kache Baideo alangli sitame alanglitum kadokave neli chingvai pisi labangso compensation abang ke nelitum aphan ke nangvekji pusi itum rat hoi pen ke kaningje kangtung lapen ningje thiplo. Jongsi kali pute labangso tovar ke nelitum aphan compensation pipon thekthe pute nelitum aphan ke bangso tovar ta nangvan pipedet si akimi. Alongle aphelang si dampo. Labangso alongle ke nelitum ke kaprek along tame kechiriam thekji aphan ajakong avelo. Kaprek ahavar tame labangso alongle nelitum kechiri damji aphan tame avedetpo lapen ajakong masa nelitum avelo. Nelitum along arideng along, nelitum along ki, mane kopilo ma kidang asonsi cheplangdet. Lalo nelitum chini yang tu kenai lo. Lasi nelitum penang an theklong je compensation apoisa pipon thekthe la kadokave. Seta laso bedak det ke rat atum ke aning oi lak alam lapen aning oipikji alam ke do. Lasi neli choningri padikrim lo alanglitum aphan. Neli alanglitum aphan choningri lahelo. Jiti Karbi Anglong Council, District Council atum tame aphan tame nelitum choningrilo. Non Autonomous Council aphan tame alanglitum prapjin pen labangso compensation kepipon thekji aphan nelitum arat aphan nangklem pinangpo pusi nelitum ke choningrilo lapen choningri thiplo. Lalo. Lapen eson alam lahelo, pini langdam nang bang Assam under along sitame jiniki la Kaziranga alongle sitame nelitum thekdam long lapen nelitum chini. Alanglitum ke me ha puruk puruk pen ilitum aphusar atum kedo Bagori asor sitame alanglitum ke labangso Kaziranga parlo cheklo. Boiphis sitame halangtum ke mentu Assam amentu sitame alanglitum aphan ke 55,000 lapen 1-1.5 lakh lapuson atangka kipiponlo. Lapen 1 lakh 155 poisa aphan tame halatum ke kipipon theklong. Apotsi neli choningri ingtung lasi government pen ke labangso atovar aphuthak ke sure lapen ahok pen bang atangka kipivekji. Apotsi nelitum ja labangso along nelitum chini lapen nelitum ta choningri ingtung lasi nelitum aphan mesen pen labangso tangka mate la compensation kelongji aphan si neli ke kachoningripon lapen nelitum kadokave pini rat gaonbura do, sar dolo, alangtum aphan tame nelitum chehanglo labangso aphuthak along chingvai aphan. Lasi non jongsi nelitum aphan labangso compensation pipon thekthe pute la ajak keding aphan alam tame nelitum tame alanglitum aphan tame matha pon nangkokji, lapen nelitum ta lang pon nangkok. Lahelo, neli kipu kangtung lapen kachiningje alamthe ke. Lasi nelitum aphan ke, pini penap pen labangso compensation akam nelitum kopi pisi asonsi rat atum keklem thu nangji ma. Labangso nelitum aphan nanghang asonte meparji, kopi pi asonsi nelitum ahormu chipechok pon thu thekji ma, lapen nelitum compensation atangka kelong pon thekji aphan kopi pi akam klem nangji ma, labang ke nelitum ahin aphan prapjin pen la revenue EM alangli hoi pen nangpachini dapji aphansi neli chiningri ponlo. Lahelo. To tangte pini labangso press meet kedo aphuthak nelitum akaprek alam kali, ithebet alam lasi nelitum pini press meet nangtum media atum aphan tame nangchepha pon-iklo. Lasi nelitum lalo pini labangso press meet kedo ke, nelitum non Dokmoka Rongagor Pukhuri Road, mate Assam Mala non keklembom. Labangso atovar aphuthak alamsi nelitum ning chereng nelitum masa ko press meet do nangkoklo. Laso kedo ye thik lapulo, je nelitum non amat Karbi Anglong ateng pulo tangte, mate ilitum Mising Mohon, Karbi Anglong Autonomous Council CEM kehai Doctor Tuliram Ronghang kaningje alangli pensi nelitum alam thik along pensi nelitum ta pini press meet dolo, alangli abang pulo, labangso tovar along abang ke tovar si nangji ma mate tangka si nangji pulo, alangli abang pulo tovar si nangji pulo. Alam ke ho ho, je ilitum tovar kave je ringpiklo tame ilitum akar-i lalo, je tovar si dolo pute ajat ahin pen ta ilitum develop. Voiphit seta, non nelitum ahavar along abang ke lason lo theklong pon abang ke longle philang itum Karbi Anglong ke lakha unit do tahai mene alongle. Seta non kedobom abang ke mane abang ke tovar arai, asapso hem chikim pabor pabar do. Lason ta kali mo pen alanglitum ta ningjelo, alangli ta ningjelo, je ladak ke mane ke meri patta dolo, mane ke eksonia patta dolo, lahai khajana chet chidulo. Anchot kalisi mane abang ke labangso alongle si ponpidet pulo tangte alanglitum ke longle ke chiri damji aphan abang ke avelo. Athe ilitum chichini, je ilitum ahavar atum ke, ilitum akhei atum ke kedo kedo kali. Athe hem chikimbor alongle langso do chocho. Lale ponpidet pulote lapensi kelong lang ma. Anchot kali nang bari bithung kethir tanglo. Bari bithung sonse dolo, nane kobi dolo, mane rubber dolo, mane bithi dolo. Kaprek kaprek atum ke sonse tang dolo, son tang dolo. Lasi anke non abang ke lahai si pondet pulo tangte, nelitum ta mathalo je laso longle ke pondet pulo tangte anam asabak chelonglo pulo tangte nani ba churi damji ba chuti kedamji pusita menmen tong the seta bor-i pon athai doji. Non abang nelitum Karbi Anglong ateng pulo tangte atovar abang ke nangpipo, atovar mesenpo, thetanpo tame compensation abang ke sikai sita longle pu alam do. Seta ladak abang ke ithela abang ke nani ke school ta ho mane kulat ahem lason athak kopi kaprek kaprek jongsi government atum pen kachera pharmu ponpidet pulo tangte labang kimpidetji ba pidetji pu. Tame rat atum abang ke, rat atum longle anta avelu abang kosonlo, avelu ma. Tangte laso rat atum aphan ke, ithela pudamlo pulo tang laso mane abang pu aphan abang laso longle ponpidetlo ta alangliphan abang ke akai si padutphit, padutphit asonsi nangmandetji. Lasi nelitum chiningri dam thela aphanlo, je Karbi Anglong Autonomous Council along labangso kacherapdun thetan thetan abang putum nelitum aphan chepaduk pira, je non keklembom Assam Mala tovar along anuttin abang putin aphan tame alongle ahemphu aphan compensation abang ke pivek nangji pusi nelitum nanglitum labangso media ahin pen kadokave aphan kapachinilo, anpar tame chiningri le tholo je nelitum keduk kesung asonsi non nangtebokbomlo, athe tovar mate nangchengbomlo, ning chereng lo je laso tovar mo nanglechit pulo tangte mane ahem alongle pondet setame asabak chelong te mane adim chiri dampo ba kheti tame choklem thekji pusi mathalo, non ake-ong kesung tovar nanglerok nangnaklo, mane abang ke non nelitum atovar abang lalo, hem chikimbor anchot, kipu dam ilam thela lo, anu unan ke arlo pherung lason ase. Latum ke cheterek si mo avelo. Je jongsi ako laso jongsi langvekji, bisat se kote council, autonomous council kote nangtoi tame je, koson latum ahok ahok hi nangpalang tame. Lasi nelitum non abang ke, ithela si pudamlo, ajat abidi pen tame atovar ta nangpinon lapente compensation tangka ta nangpi nangji pusi neli abang neli detlo. Kadokave nelitum arat abang ke chiningrilo, athe anuttin abang komat ke arleng ithela pate program et ke thekthedetlo. Lasi la press meet pen kedo pusi laso la channel hoi pensi nelitum ke nangpasar thek cholo, nelitum ke kadokave ta lasi anuttin nangkamatha dam lalo, kapangdak si pangdak ahedet cholo, nelitum abang ke compensation tangka kajat abidi pen tame nelitum nangpivek nangji pusi chiningri bodi.